Nyob zoo na, zoo kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Hnub no kuv zoo siab thiab kuv yuav tawm los qhia txog kev uas ua YouTube rau peb no yom. Peb ib txhia ces tam sim no peb kuj nyiam ua YouTube kawg nkaus thiab. Ces yog li no hnub no ces kuv yuav tham txog kev ua YouTube no yom. Kuv kuj yog tias nyuam qhuav pib ua tsis ntev los thaum 2019 los mus thiab xwb na, tab sis kuv los nrog peb tham me aiv txog hais tias ua YouTube no nws puas tau nyiaj tiag thiab nws zoo li cas, nws puas nyuaj thiab los tsis nyuaj no na. Ces yog li no ua ntej tshaj no ces peb los saib ib nyuag qho video lossis saib ib nyuag qho uas kuv hais no tso na. Tam sim no no ces nyob rau saum Google AdSense lawm no ces txawm leej twg hlub los yeej txais tau tsab ntawv no na. No na, ces peb nkag los rau hauv lub Google no na, ces peb mus tom peb tus tài khoản AdSense seb txhua tsab ntawv peb tau txais na yom. Tam sim no ces lawv hloov tshiab tshiab thiab lawv tau hais ib qho nyob rau tom tus tài khoản AdSense no thiab ces peb ib txhia phooj ywg peb tsis nkag siab thiab tsis to taub ces peb tias tsam nws ho ua li cas, nws ho ảnh hưởng dab tsi txog peb lub kênh los tsis txog no na. Ces kuv coj peb mus saib ib me ntsis. Nws yog qhov no na, qhov nej tab tom saib kiag no ntag na. Qhov no lawv hais tias bạn nên chèn thông tin người bán trong tệp search dấu son của Google. Hãy truy cập vào trang cài đặt tài khoản để xem lại trạng thái hiển thị hiện tại của bạn. No na ces qhov no ces lawv hais tias saib yog koj tus tài khoản AdSense no koj liên kết rau koj lub YouTube xwb los yog tias koj tseem liên kết rau koj tshooj Facebook uas tab tom nrhiav nyiaj thiab no na. Lawv hais li ntawd xwb os, ho tsis muaj ib qho tias ảnh hưởng txog dab tsi txog ntawm qhov koj qhov uas kiếm tiền li na. Ces peb ib txhia tsis nkag siab ces peb xav tias tsam nws ho ảnh hưởng nws ua li cas es peb yuav npoov, peb yuav nias rau ntawm qhov loại bỏ los yog hành động no no, tab sis qhov no ces peb tsis tas nias rau qhov twg na, peb kav chawj nws nyob nws li no xwb, nws yeej tsis ua li cas li na. Ces hais rau peb tsoom phooj ywg uas peb tsis tau paub los peb ho nkag siab txog qhov no thiab na. Ib txhia lawv ces lawv twb nug noog thiab lawv muab tso rau saum Facebook tias yuav xử lý li cas no, tab sis qhov no ces nws tsis tas xử lý dab tsi os. Nws tsuas thông báo li no xwb ces nws yeej tsis ua cas rau qhov tias Google lawv niaj hnub thay đổi yam ub yam no rau saum no thiab ces peb yuav hloov pauv tsis tau thiab peb tsis tas txhawj dab tsi na. Ces hais li no rau tsoom phooj ywg xwb, peb ho tig mus rau tsab ob tom ntej na, peb ho tig rov qab los saib kuv qhia na. Ces qhov no kuv muab tham me aiv li no xwb, tej zaum peb tau hnov txog kuv qhov no peb nkag siab na. Peb tus paub paub los thov zam txim thiab, ho peb tus tsis tau paub los peb twb nkag siab thiab na. Kuv tham me aiv li no, kuv yuav pib tham rau ntawm qhov tias ua YouTube seb tau nyiaj li cas na yom. Ces yog li no peb leej twg ho nyiam mloog kuv tham no los peb ho caum kuv, ho peb tsis nyiam los tsis ua cas na. Ces xub xub thawj no ces kuv piav txog qhov tias ua YouTube seb puas tau nyiaj yom. Ces kuv hais rau peb tias nws yeej tau nyiaj tiag na. Nws yeej tau nyiaj tiag, tab sis yog tias peb siv siv zog ua thiab uas peb siab siab ntev ua mas thiaj tau nyiaj os. Thiab uas qhov tau nyiaj no yog vim li cas? Qhov tau nyiaj yog tias koj tshooj YouTube yuav tsum muaj li hais tias tib neeg saib coob coob mas nws thiaj tau nyiaj na. Koj ua tau ib tshooj YouTube uas nws twb tau 1000 tus đăng ký thiab 4000 sij hawm nws twb qheb nyiaj lawm na. Ces thaum koj đăng ký mus rau Google AdSense, sab YouTube lawv qheb nyiaj rau koj no ces yog ib qho yog me me aiv xwb na, koj ua tau thiab tau, tiam sis qhov koj txais tau daim ntawv maiv pin thiab tsis tau no ces nws qhov nyuaj thiab no. Ces yog tias koj txais tsis tau no ces yuav rho tsis tau nyiaj, thiab koj txais tau daim ntawv maiv pin ces koj thiaj yuav tau nyiaj na. Xws li tias daim ntawv maiv pin no ces peb cov ua YouTube ces peb yeej paub os na. Kuv hais txog peb yeej paub na. Thiab dhau li qhov ntawd los no ces yog tias peb ua kom muaj tib neeg saib coob coob no, xws li tias nej yuav tsum nkag siab thiab. Muaj ib txhia phooj ywg ces xwb txeev noog li ub li no hais tias koj ua YouTube koj tau nyiaj npaum li cas, ib hlis tau npaum cas no na. Ces qhov no ces kuv hais kiag rau peb tias kuv yuav teb tsis tau hais tias ib hlis tau pes tsawg no. nyob rau ntawm cov tib neeg saib. Yog tias lawv saib coob coob ib lub hlis no koj tau 1 triệu view, 1 triệu lượt xem no ces koj yuav tau me ntsis nyiaj thiab. Tổng tất cả koj lub kênh no tsis yog ib zaj video na, nws tổng tất cả koj lub kênh no yog ib lub hlis no koj tau 1 triệu lượt xem no ces tej zaum kuj tau tias rau xya triệu nyiaj thiab ntag no. Tab sis tias koj lub kênh nws tsis tau li ntawd no ces nws tau nyiaj tsawg heev thiab. Nej saib cov uas lượt xem ntau ntau na, yam cov kênh YouTube uas nws muaj lượt xem ntau ntau tso kiag peb plaub hnub los tej nws twb muaj nto li tias tsawg tsawg na, kuv hais qhov tsawg tshaj plaws mas twb tsuas tias 50, 50.000 lượt xem tej mas tej zaum ib lub hlis no koj yeej tau tias ib ob triệu tej thiab ntag, 2 triệu 3 triệu tej ib lub hlis thiab. Tab sis tias cov uas video uas nws tsis muaj tib neeg saib na, nws tsuas lam saib ua dog dig hai ba nghìn los yog mấy trăm lượt xem xwb no lauj no ces nws yuav tsis tau nyiaj na. Plaub tsib lub hlis muab tau ib zaug nyiaj los ib xyoos muab tau ib zaug nyiaj tej xwb na. Cov tias nws txawm qhib nyiaj lawm los ua li ntawd xwb no, nej txhob xav hais tias tsuav yog tias ib tshooj es ua tau lawm xwb ces yuav muab tau nyiaj txhua txhua lub hlis, tsis yog li ntawd na. Nws yuav tsis tau li yus lub siab xav na. Ces kuv tus kheej ces kuv, thaum kuv qhuav pib ua ces kuv kuj xav tias tau thiab no, tab sis thaum ua lawm ces kuv mam li paub tias nws tsis tau kiag na. Yog tias peb tham xov xwm los yog peb ua movie ntau ntau tso rau es lawv nyiam saib, lawv tuaj saib coob coob es lawv tuaj saib tsheej pua txheeb tus neeg saib no lauj no ces peb thiaj li yuav tau nyiaj. Ho yog tias peb ua twb tsis nto ib ob txheeb tus neeg saib, plaub tsib puas los yog rau xya pua tus neeg saib xwb ces no, tsis tau nyiaj na. Nyiaj tau tsawg heev, plaub tsib lub hlis los ib xyoos ces koj nyuam qhuav tau tias 2 triệu ntau txog 3 triệu nyiaj xwb na. Ces yog li ntawd xwb, kuv muab tham los li no tsoom phooj ywg sawv daws thiab yog peb cov peb nyiam ua YouTube no los peb ho comment sau ntawv tuaj hauv qab no es kuv mam li qhia txog txoj kev ua YouTube thiab teeb YouTube li cas thiab ua cas kom li tau ib tshooj YouTube coj los rau yus siv thiab ua cas kom li muaj tib neeg saib, ua cas kom li muaj tib neeg tuaj nias đăng ký rau yus na. Ces peb npaj siab thiab peb leej twg nyiam no los peb ho sau ntawv tuaj kuv mam li qhia rau peb na. Yog li ntawd kuv yuav tham los li no xwb es vam tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws peb yuav caum qab saib kuv thiab. Yog li ntawd tsaug ntau na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video txuas ntxiv na. Ua tsaug ntau.